Bobi Wine eriizooba yaaba ari Kiruhura, Kazo, ningira yaaraba na Mbarara. Kwonka Abanyambarara bamwe na bamwe ab'enkusuubira ab'onkuteekyereza ngu ti bahagizi ba Purezidenti Museveni, abatakwahura ebigyere by'abantu oba omutsindo ogw'abantu n'ente. Ku baareeba abantu baatekyereza ngu n'ente, bakwata enkoni. Hati obwe nkaanye owa nrm nkaiwe otairemu na T-shirt ya Purezidenti Museveni, okwatsire embooko oba enkoni, orimu nooteera omunya-Uganda mugyenzi waawe, ngu obwe waakora eky'amagyezi nanye onyije hanu nkugire ngu ngu waakora ekirungi? No! Tihaine ki waakora waayozya waayanika omu itaka. Habw'okuba obu n'obwire bwa kampeyini. Omu bwonko bwawe iwe Omunyakazo, Omunyakiruhura, Omunyambarara, owaakwata enkoni okaza kuteera kandidenti n'abahagizi beeye, orimu amagyezi? Kwonka Mukama. Aha. Ashi tokumanya ngu turi omu buruuru? Eh? Ningamba naiwe munyaanyazi, oba shwento, oba shwenkazi. Iwe iwe, tokwahura ente n'abantu? Eky'omumanya n'ente tibakyagiteera enkoni. Hati ekyakukwatisa enkoni niki? Naiwe yebuuze, ask yourself. Hati ezi shaaha waagaruka omu maka gaawe, oshutami n'abaana baawe, weena orimu noohitsya kubi ngu waaruga kuteera abantu ha ruguudo oba omu senta? Ashi iwe tokumanya ngu Bobi Wine akaija akaija kwanika gavumenti yaitu eya NRM kandi waamuyambaho kugyanika? Kwonka mbwenu ensi ka waakora akagwe ka waayata. Oh my God! Eh? Haza shi ekintu eki waakora eriizooba okaza aha bahagizi ba Bobi Wine okatandika kuteera embooko, Waamuyamba, n'ensi yoona yaamumanya. Ha buhagizi bweye waabwongyeraho. Kwonka singa waamureka akaija Kazo, Kiruhura, Mbarara n'ah'okuza kweyongyera omu Western owaitu, mukamureka, ensi terikuza kweyongyera kumumanya. Oo. N'ekindi, ekirikujwarisa yunifoomu oba tiishaati eriho ekishushani kya Purezidenti Museveni, okakwata enkoni okagyenda nooteera omunyaihanga mugyenzi waawe niki? Naiwe kyebuuze, buraaza wangye. Tokura waahemuka? Hashaaga amaani togatwara omu musiri okaza kuhinga? Mbwenu shi obwo waakora eky'amagyezi eriizooba? Mbwenu shi nooyenda kugira ngu purezidenti waitu Yoweri Kaguta Museveni niwe yaakutuma? Eki nkuteekyereza tiwe yaakutuma. Ku oraabe nookunda purezidenti Museveni, Naiwe ikiriza ngu haine abakukunda Abed Bwanika oba Mukaaku, tinayenda kugamba abesimbireho, kare haine abakukunda Nandala Mafaabi, haine abakukunda Munyagwa, tobareka bakarabaho. Nk'oku okukunda Purezidenti Museveni, naiwe okaija za Jinja, okaza za Gulu, haza hatariho akukwatireho. Amazima genyine ekintu ki waakora eriizooba waashiishira Museveni waitu. Tihaine eky'amagezi ki waakora eriizooba ahabw'okuba okukwata enkoni okatandika kuteera omunya-Uganda mugyenzi waawe tikirimu magezi. Yes, egyo niyo ndowooza yangye nkaanye owa nrm ahabw'okuba n'ahu okuha omupiira okaza omu kishaayi okaguzaana wenka, era oine kuba oine opponent, tikwe? Mbwenu shi hati waakora eky'amagyezi eriizooba? Tikiriho. Eki waakora eriizooba waayata, waashiisha. Kwonka ohurira na rdc yaagira ngu tinkwenda candidate gundi aije mu disiturikiti ey'enkukurira. Chairman Electoral Commission akagira ngu ku oraabe otakumanya ngu obwo bwire bwanyima w'emyaka etaano abanya Uganda nibagyenda bateekayo empapura zaabo mu kitongore oba ekitongore kya Uganda ekikukurira ekikukurira ekikwebembera eby'okuronda oba eby'okuteera oburuuru. Okuronda, okutoorana abakutwebembera. Haza nibaija owaanyu okwe mu byaro byaitu batushabe oburuuru. Oza aha yabeeta mumuhurikiriza. Ohuririza, kwonka shi Mugisha Muntu ebi arimu naagamba birimu amagyezi? Oreebe, ku ndaamu, ku ndaamutoorane oba ku ndaagyende nkamuha akaruru kangye, haza akarabamu nka nyenkyakara akaba purezidenti, naaza ku, okunkorera ebi nkwenda? Oru ti rutaro. Haza iwe eki orimu noogyezaho kukora ezi shaaha, orimu noogyezaho kukuriyetingaho mbwenu okuteekaho entaro ezitakwetaagisa. Ogwo owaakuha akantu akakuha n'embooko oba enkoni akakugira ngu gyenda oteere abahagizi b'oriya, ogwo niwe ogwo niwe ogwo n'omwinazi haza ahariiwe. Wampurikiriza brother, sister? You are doing bad. Yes, that is very bad. Are we together? Turi hamwe? Kwonka erizooba waahemuka.